Mengucapkan ribuan terima kasih di atas ucapan alu-aluan yang disampaikan sebentar tadi. Kata orang tak kenal maka tak cinta. Mendapat pendidikan di Universiti Al-Azhar Kahira Mesir tahun 2002, Dar Al-Hadis Al-Hasaniyah Maroko tahun 2006, PhD di Islamic University Sudan. Saat dan ketika yang kita nantikan, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Tuan Guru Profesor Dr. Syakir Samad untuk menyampaikan sambutannya pada malam ini dengan tajuk Kesatuan Ummah dan Umat Islam yang Merdeka. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar saudara-saudara saya di Sandakan semuanya? Semua sihat walafiat, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semua yang berucap syukur insyaallah dibalas Allah kebaikan-kebaikan. Diberikan umur yang panjang dan istiqomah dunia akhirat. Diberikan kelapangan rezeki dan kebaikan dunia akhirat. Yang belum ada berjodoh didekatkan jodoh yang baik. Banyak betul yang belum berjodoh. Yang berhormat Datuk Haji Suhaimi bin Haji Nasir, yang berhormat Tuan Mokram bin Ingkat, yang berhormat alias Haji Sani, yang berhormat Arunan Sin bin Taib, yang berusaha Tuan Farizal Seto, yang berbahagia Tuan Guru, oh itu saya sendiri. Saya ucap banyak terima kasih kepada koordinator Ustadz Abdul Somad Brunei Darussalam, Puan Nur Khadijah, kemudian kepada Tuan Haji Zarif Aizat, Datuk Haji Samsudin amat sangat berkeinginan saya sampai. Niat baiknya sudah sampai, tapi almarhum sudah mendahului kita. Untuk almarhum dan semua orang-orang baik yang belum dapat kita balas kebaikannya, untuk mereka semua Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan. Jadikanlah kubur mereka salah satu dari taman-taman surgamu ya Allah. La taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Jangan jadikan kubur mereka salah satu dari lubang neraka-Mu ya Allah. Allahumma jama'na wa iyyakum ma'al habibil mustafa. Satukan kami nanti bersama mereka di dalam surga Jannatul Firdaus bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama-nama yang tak dapat saya sebutkan, insyaallah jangan takut, jangan khawatir, semuanya ada dalam catatan malaikat. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat yang belum berkahwin dan belum bersunat, semuanya insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Pada tarikh 31 hari bulan Agustus tahun 1957 pukul 9.30, salah seorang hamba Allah bernama Tunku Abdurrahman menyatakan kemerdekaan Malaysia. Maka dengan itu semua orang lepas dari penjajahan. Sudah 66 tahun sudah lamanya. Itu adalah ajaran Islam. Kerana semua negeri Islam dari mula Maghribi dijajah oleh Spanyol, Portugis, lalu kemudian negeri bernama Libya. Kita mengenal seorang bernama Umar Mukhtar yang melawan Mussolini dari Italia. Lalu kemudian Mesir, kita mengenal ada ulama-ulama besar. Semua itu adalah ajaran Islam. Sebab Islam mengajarkan ish kariman, kalau hidup mulia. Au
mut syahidan. Kalau mati, matinya syahid. Maka semua yang sudah meninggal memperjuangkan negeri, mereka adalah mati syahid. Sedangkan kita hidup di zaman ini 66 tahun selepas mereka berjuang. Sesungguhnya Allah tahu maqam kita, level kita. Jadi bila ada orang berkata, kenapa saya hidup zaman ini? Zaman banyak fitnah dan maksiat. Kenapa saya tidak hidup zaman dulu? Maka ini sudah takdir Allah. Kita hanya patut bersyukur kepada Allah. Sebab kalau kita hidup zaman itu, belum tentu iman kita sekuat mereka. Kita hanya syukuri saja nikmat kemerdekaan ini. Bersyukur dengan lisan, mengucapkan tasbih, tahmid dan takbir. Muliakan Allah. Kita merasa diri suci, Allah maha suci. Subhanallah. Kita merasa diri besar, Allah paling besar. Allahu Akbar. Kita merasa dipuji-puji, maka yang terpuji adalah Alhamdulillah. Itulah kalimat yang paling mulia. Kemuliaan, kemerdekaan datang dari Allah. Semua kita adalah hamba yang dhaif, maka kita katakan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ada orang berzikir dengan suara yang lantang, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapi ada orang yang berbisik dalam hatinya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dua-duanya baik. Yang berkata kuat, dia ingin menghalau bisikan syaitan. Yang berkata lembut, dia ingin merasakan kelembutan dalam hatinya. Bila ada tuan, puan, kawan, sahabat, datuk, datin yang mengucapkan pujian kepada Allah secara senyap, secara sembunyi, secara sir, bukan berarti dia tidak mengagungkan, memuliakan, menghormati Allah. Bila ada orang yang berkata kuat, bukan berarti dia menganggap Allah itu peka. Semuanya ada dalil. Orang yang berkata pelan, Allah memerintahkan, "Wadhkur rabbaka fi nafsika." Sebutlah Allah senyap, sunyi dalam dirimu. Orang yang berkata Allahu Akbar pun juga ada dalilnya. Sebab Nabi melantunkan Allahu Akbar dengan suara yang kuat. Siapa yang bersuara kuat, dia sedang memuliakan Allah. Siapa yang bersuara senyap, dia pun juga sedang memuliakan Allah. Jadi bila ada kawan kita, sahabat kita mengucapkan subhanallah pelan, kita muliakan, kita hormati dia, kita tidak ganggu dia. Bila ada orang yang mengatakannya kuat, kita pun sedang memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Di antara ajaran Islam memerdekakan diri dari penjajah. Maka tidak ada satu pun negeri Islam yang tidak melawan. Semuanya melawan. Datanglah Mussolini menangkap Umar Mukhtar. Wahai Umar Mukhtar, kami memakai kereta dari besi, kamu naik kuda. Kami memakai persenjataan yang lengkap, sedangkan kamu hanya biasa-biasa saja. Apa yang membuat engkau melawan? Umar Mukhtar dari Libya menjawab, Allah menyuruh kami melawan. Masalah menang atau kalah, itu urusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah hanya menyuruh kita berusaha dan berikhtiar. Kita diperintahkan Allah, langkahkan kaki. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itulah yang membuat negeri kita merdeka. Itulah yang membuat kita terlepas. Itulah yang membuat kita hari ini mampu berkata, kami hamba Allah, kami bukan hamba manusia. Islam mengeluarkan manusia min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Yang sebelumnya manusia dijajah oleh manusia, menjadi budak, menjadi sahaya. Maka selepas Islam datang, tidak boleh lagi menghambakan diri kepada makhluk. Dulu orang menghambakan diri kepada makhluk. Abdul Ka'bah dulu hamba kepada matahari. Abdus Syams dulu hamba kepada manusia. Maka selepas Islam datang, menghambakan diri kepada Allah. Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdullah, Abdul Ghafur, Abdul Samad. Jadi Abdul Samad ini adalah salah satu simbol makna kita menghambakan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas kita merdeka, masih ada manusia yang masih menghambakan dirinya kepada harta, kepada kuasa, kepada manusia. Malam ini kita sedang menunjukkan kepada Allah, kami tidak takut kepada manusia, kami hanya takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam ini Allah ingin menunjukkan, sesiapa sahaja yang ingin tahu bagaimana orang Sandakan memuliakan Allah, memuliakan Rasulullah, kalau hendak melihat orang tetap ramai datang. Saya dimaklumkan dari petang tadi
sudah datang berkumpul, macam-macam program sudah dibuat. Puncanya adalah malam ini dengan tabligh akbar. Semua yang hadir ini, begitu dia akan kembali nanti, maka dalam hadis riwayat Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab Al-Musnad disampaikan, semua yang datang dalam majelis ilmu, semua yang datang dalam majelis kesyukuran atas kemerdekaan negeri Malaysia, maka insya Allah semuanya, kata Nabi, qumu maghfuran lakum, ketika kamu pulang, kamu semua mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Abdul Samad yang dibagi atap, Abdul Samad yang menyampaikan ayat-ayat, Abdul Samad yang menyampaikan hadis Rasulullah, tapi dalam pandangan Allah belum tentu lebih mulia daripada saudara saya yang tiada atap, yang tiada payung, yang kena hujan. Boleh jadi saudara saya lebih dulu masuk surga daripada Abdul Samad. Semua mengaminkan, nampaknya dia lebih dulu masuk surga dari Abdul Samad. Man qala la ilaha illallah, siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, siapa yang mengucapkan Muhammadur Rasulullah, dakhalal jannah, maka dia masuk ke dalam surga. Amin. Bagaimana kalau dia berzina? Bagaimana kalau dia mencuri? Kata Nabi, wa in zana wa in sarak, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, dia tetap juga akan masuk ke dalam surga Allah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semuanya masuk surga. Maka jangan minta masuk surga, sebab semua umat Nabi masuk surga, tapi mintalah selamat dari neraka, karena tidak semuanya selamat dari neraka. Kita minta 7 kali pagi, Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. 7 pagi awal hari, 7 petang awal malam. Semuanya kita minta baik di dunia, baik di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. 3 yang kita mintakan, dunianya baik, akhiratnya baik, selamat daripada neraka. Mengapa Allah buat hari berganti bulan, bulan berganti tahun, tahun sampai sudah 66 tahun. Wa tilkal ayyam nudawiluha, demikianlah hari itu kami pergantikan, kami buat dia berubah. Hanya 2 yang diinginkan Allah. Liya'lamallahu alladhina amanu, Allah ingin melihat siapa yang istiqamah dalam iman. Wa yattakhidha minkum syuhada, Allah ingin melihat siapa yang mati syahid. Mereka yang berjuang sudah mati syahid, tinggal kita yang masih hidup. Maka malam ini kita semuanya menjadi syahid, menyaksikan kemuliaan Allah, menjadi masbut, dipersaksikan oleh para malaikat. Tidak ada yang luput daripada balasan kebaikan. Semua yang datang malam ini, langkah-langkah kakinya menghapus dosa, insyaallah. Langkah-langkah kakinya mengangkat darajatnya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesyukuran atas kemerdekaan negara diungkapkan dengan 3 rasa syukur. Syukur dengan lisan, alhamdulillah. Syukur dengan badan, melaksanakan perintah Allah, menjauhi semua yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur dengan harta, menggunakan harta yang diberikan Allah untuk menolong agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam ini salah satu bentuk, ini salah satu wujud, ini salah satu rupa bagaimana orang Sandakan mensyukuri nikmat kemerdekaan selepas 66 tahun. Apa yang kita lakukan malam ini ditengok oleh orang tua kita, ibu bapa kita yang sudah meninggal dunia, termasuklah para syuhada yang memperjuangkan negeri ini. Mereka menengok kita malam ini, mereka menyaksikan kita malam ini dari alam barzakh. Begitu kata ulama dalam tafsir Ibnu Katsir, wa qul i'malu, beramallah kamu, fasayarallah, Allah yang melihat. Malam ini Allah melihat, memandang amal kita. Wa rasuluhu, Rasulullah menengok amal kita. Dari Madinah Al-Munawwarah ke Sandakan, nampaknya jauh, tapi bagi Allah, bagi Rasulullah tak ada yang jauh. Apa yang kita lakukan malam ini, walaupun hujan lebat, walaupun basah, sampai kepada Rasulullah. Semoga kita semua diakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah
melihat orang yang ada di sandakan malam ini. Inna salatakum ma'rudatun alayya. Salawat kamu dari sandakan dibawa kepadaku, kata Nabi SAW. Lalu sahabat bertanya, kaifa salatuna ma'rudatun alayka? Bagaimana mungkin salawat kami, salam kami dibawa kepada engkau? Engkau sudah mati, engkau sudah hancur, engkau sudah dimakan cacing tanah. Nabi menjawab, innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Allah mengharamkan tanah memakan jasad para nabi. Jasad nabi tidak dimakan cacing tanah. Apakah orang sandakan percaya? Orang sandakan beriman? Pernah menengok jasad nabi? Orang Yahudi menyewa tanah di Madinah. Dia masuk ke dalam tanah, dia buat lubang, dia ingin mencuri jasad nabi. Orang Yahudi percaya bahwa jasad nabi tidak dimakan tanah. Itulah sebabnya mereka buat lubang. Mereka ingin mencuri jasad nabi. Allah melindungi jasad nabi. Salah seorang raja bernama, seorang raja itu bermimpi di tengah malam. Dia melihat ada lubang tanah. Maka dia perintahkan kepada polis dan tentara, pergilah kamu mencari. Ada rumah yang sudah berlubang. Lubang itu menuju makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka periksa, mereka dapati lubang itu ada. Itulah sejarah mengapa makam Nabi di sekelilingnya dipagar dengan besi. Sebab apa? Sebab ada Yahudi yang akan mencuri jasad Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau ada orang hari ini tidak percaya jasad Nabi tidak dimakan cacing tanah, dia lebih parah daripada Yahudi. Betul? Maka apa yang kita lakukan malam ini, kita sedang menunjukkan kepada Allah, inilah kesyukuran kami kepada Engkau ya Allah. Dulu mereka bukan dihujani air, mereka dihujani peluru, mereka dihujani besi. Tapi malam ini semuanya menunjukkan ternyata perjuangan 66 tahun yang lalu diteruskan oleh orang-orang zaman ini. Para syuhada kita bangga menengok kita malam ini. Sebab apa? Anak cucu kami, orang yang sudah hidup 66 tahun selepas kami, tetap bersyukur kepada Allah. Mudah-mudahan yang masih melakukan perbuatan maksiat, yang masih melakukan perbuatan dosa, mula malam ini, selepas 31 Ogos 2023, dia bertaubat nasuha insyaAllah. Amin. Selama ini dia bingung, bila saya nak bertaubat, bila saya nak kembali ke jalan Allah. Inilah masanya, mandi taubat. Bila nak mandi taubat, inilah mandi taubat semuanya insyaAllah. Amin muslimin yudhnibu dzamban. Bila ada orang yang berbuat dosa, bila ada orang yang berbuat maksiat, summa yatatahhar, mandi, seelok-eloknya mandi. Bila mandi tak boleh, maka dia berwudu. Bila dia tak mampu berwudu, dia bertayamum. Bila bertayamum dia tak mampu, mati sajalah. Tak ada cara lain daripada tayamum. Setelah itu dia bersolat 2 rakaat. Usalli sunnatat taubat. Aku salat taubat, meminta ampun kepada Allah. Selepas itu dia beristighfar. Thumma yastaghfirullah. Sependek-pendek istighfar, astaghfirullah. Lebih panjang, astaghfirullahalazim. Lebih panjang daripada itu, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilaih. Yang lebih panjang daripada itu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mata kita penuh dosa, telinga kita mendengar yang tak diridai Allah, pikiran kita memikirkan yang haram, lidah kita mengatakan riba, namimah, membicarakan aib orang lain, kaki kita langkah kepada perbuatan yang salah, tangan kita memegang yang tidak selayaknya. Mudah-mudahan semua dosa kita diampunkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Andai kita hidup esok hari, maka insya Allah hidup esok hari menambah amal soleh. Andai kita mati malam ini, kematian itu membuat kita berhenti dari segala perbuatan dosa. Jangan sebut amin kalau kita mati malam ini. Orang sandakan tak takut mati, betul? Jangan katakan takut mati, sebab yang berani mati dengan yang takut mati sama-sama mati, betul? Orang kaya mati, orang miskin mati, orang jahat mati, orang baik. Kita ingin mati dalam keadaan husnul khatimah. Mereka yang berjuang untuk negeri ini, mereka mati syahid, betul? Percaya mereka mati syahid? Mati syahid, sakratul mautnya macam cubitan lembut di atas kulit. Mati syahid, tidak terkena azab kubur. Mati syahid,
tidak terkena hisab, terus masuk ke dalam surga. Mereka sekarang sedang berada di dalam surga. Mereka tersenyum menengok perbuatan kita malam ini, insya Allah. Amin. Bagaimana dengan kita? Kita belum tahu entah macam mana mati kita. Nabi manakala Isra Mi'raj berjumpa dengan orang yang sudah mati ribuan tahun. Nabi tanya, macam mana engkau mati? Mereka menjawab, macam mata kail pancing dari kulit yang basah, macam kambing dikuliti hidup-hidup, macam tebasan pedang di tempat yang sama beratus kali. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ringankan kami manakala sakaratul maut, ya Allah. Kita ingin mati kita, kalimat yang keluar dari mulut kita adalah kalimat La ilaha illallah. Subuh, La ilaha illallah. Zuhur, La ilaha illallah. Asar, La ilaha illallah. Maghrib, La ilaha illallah. Isya, La ilaha illallah. Tahajud, Ashhadu an la ilaha illallah. Doa, Ashhadu an la ilaha illallah. Esok subuh, bila ada suami, istri, sebab malam ini kena hujan, esok subuh dia tidak terjaga, maka bisikkanlah ke telinganya La ilaha illallah. Bila dia marah, apa awak dibisikkan La ilaha illallah? Itu pesan dari Ustaz Abdul Somad. Istri-istri berani, suami berani, cubalah esok pagi. Insya Allah semua kita, kalau esok subuh masih terjaga terbuka mata, pegang kain, masih ada jahitan, katakanlah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Bila buka mata masih ada handphone, bila buka mata masih ada TV, bila buka mata masih ada bini, bersyukurlah alhamdulillah. Bila buka mata gelap, pegang ujung kain, tak lagi ada jahitan, maka kita sudah berpindah ke alam barzakh. Rumah yang besar tinggal, kereta yang mahal tinggal, kawan sahabat tinggal, jamaah disandakan yang ramai ini. Ramai malam ini, betul, lebih 40 orang, lebih 400 orang, lebih 4.000 orang, lebih 40.000 orang. Amin. Macam mana Ustaz Somad tahu ini lebih 40.000 orang? Orangnya, suaminya, istrinya, anaknya, jirannya, kawannya, jinnya pun ikut sekali. Kiraman katibinnya, raqib atidnya. Maka bila kita hitung kira, yang tahu ini hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramai saudara saya dari sandakan. Tapi kalau Ustaz Abdul Somad mati, ada yang mau ikut agak satu malam? Semuanya berkata tidak. Yatsba'ul mayyita salazun, yang mengiringi mayat hanya ada 3. Yang pertama, mal, hartanya ikut mengiring, hanya sampai ke tempat parking saja. Yang kedua, ahluhu, istrinya, suaminya, anaknya ikut mengiring, membacakan talqin dan doa. Yang ketiga adalah wa amaluhu, amal kita malam inilah yang akan mengawani kita di alam barzakh. Amin. Jangan berdoa kepada Allah ingin terbang di atas awan. Sebab apa? Sebab Superman pun boleh terbang di atas awan. Jangan berdoa kepada Allah ingin berjalan di atas air. Sebab apa? Sebab setan pun boleh melakukannya. Tapi berdoalah minta sesuatu yang tak boleh dilakukan setan. Apa itu? Istiqamah. Mudah-mudahan yang hadir tazkirah malam ini istiqamah hingga akhir hayat, insyaallah. Maka kata ulama tasawuf, al-istiqamah, satu istiqamah khairun min alfi karamah, lebih baik daripada 1000 karamah. Karamah terbang, karamah kebal, karamah boleh hilang, karamah tak nampak manusia. Setan boleh melakukan itu. Jadi bila ada kawan, bila ada sahabat, bila ada bomoh, boleh melakukan itu. Orang kata dia wali, betul. Wali apa? Wali setan. Bila dia tidak berpegang kepada Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rasulullah, wahai para wali Allah, saksikanlah yang hadir malam ini, insyaallah orang-orang yang istiqamah, insyaallah. Doa orang lebih dari 40 orang makbul, lebih dari 400 orang makbul, lebih dari 4.000 orang makbul. Mereka adalah syuhadaullah, saksi-saksi Allah di atas muka bumi Allah. Maka saya minta satu doa, doakan Ustaz Abdul Somad istiqamah sampai mati datang. Jangan tengok manusia manakala dia hidup, sebab yusbihu mu'minan, berapa banyak orang pagi beriman, wa yumsi kafiran, petangnya dia mati dalam keadaan kafir. Pejuang negeri ini 60 tahun, 66 tahun
dari 1957 hingga 2023 mereka sudah tercatat sebagai orang yang istiqomah. Mudah-mudahan kita yang memperingatinya pun juga termasuk orang yang istiqomah, insyaallah. Amin. Negeri ini merdeka karena orang yang takut kepada Allah. Negeri ini merdeka karena orang yang menjalin persaudaraan ukhuwah Islamiyah. Malam ini semua yang hadir, semua yang datang, tidak akan mungkin kita boleh berkumpul bersama kalau kita tidak menjaga persatuan. Saya tidak tahu mana orang yang ada kuasa, mana yang rakyat jelata, mana orang yang kaya raya, mana yang miskin papa. Semuanya hadir kerana Allah Subhanahu wa taala. Datang dari rumah, dia langkahkan kaki. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Orang Sabah, Sarawak, orang Semenanjung, orang Brunei Darussalam, orang Indonesia, semuanya tak tahu, semuanya sama. Sebab dalam pandangan Allah, innallaha la yansuru ila ajsamikum. Allah tak menengok badan kamu. Kalau yang ditengok Allah yang gemuk, maka Abdul Somad yang kurus masuk neraka. Allah tidak menengok yang kurus. Kalaulah Allah menengok yang kurus, maka yang gemuk masuk neraka. Jangan pikirkan gemuk atau kurus, pikirkanlah kita beramal ibadah. Kalau ikut cakap manusia, kita susah hati. Kita kurus, dia kata kita tak makan. Kita gemuk, dia kata kita banyak makan. Berpikirlah, kurus dan gemuk sama-sama mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Betul? Siapa cakap tak betul? Saya akan teruskan juga cakap saya. Kita jangan pikirkan cakap manusia. Bila kita pikirkan cakap manusia, apa kata Allah? Wa in tuti' aktsara man fil ardi. Kalau kau ikut cakap manusia, yudilluka an sabilillah. Mereka akan menyesatkanmu dari jalan Allah. Betul kata Allah, betul kata Rasulullah, betul kata ulama. Maka kita buat saja. Kita buat, yang kita cari adalah ridha Allah. Raditu billah rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Ridha Allah, ridha Rasulullah, ridha orang beriman. Ini mengumpulkan orang sebanyak ini. Tiada siapapun yang sanggup. Siapa yang boleh mengumpulkan orang sebanyak mata jauh memandang? Kalau ada orang ramai datang, biasa. Ramai berkumpul, biasa. Tapi ramai hujan lebat, itu hanya boleh orang Sandakan punya cerita. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kenapa Ustaz Abdul Somad bertakbir Allahu Akbar? Sebab yang boleh mengumpulkan manusia sebanyak ini hanya Allah Subhanahu wa taala. Diciptakan Allah, dari mereka itu ada hati. Hatinya itulah yang dilembutkan Allah Subhanahu wa taala. Hatinya itulah yang sudah datang duluan ke Sandakan. Walaupun kampungnya jauh, tapi kalau sudah hatinya dekat, maka semua terasa dekat. Walaupun badannya basah, tapi hatinya merasa tenang. Ketenangan itu datang dari Allah. Maka kata Nabi, ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah, di dalam jasad ada segumpal. Idza salahat, salahal jasadu kulluh. Kalau hatinya bersih, maka yang lain ikut menjadi bersih. Hatinya bersih, badannya sehat. Tapi kalau sudah hatinya kotor, penuh dengan penyakit, hasad, dengki, dendam, marah, busuk hati, maka insya Allah badan pun ikut menjadi sakit. Semua yang hadir malam ini, kalaupun ada yang sakit, mudah-mudahan disihatkan Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Takwa itu letaknya di sini. Takwa itu letaknya di sini. Takwa itu letaknya di sini. Semua yang sudah bertungkus lumus, semua yang sudah bersusah payah, hingga tabligh akbar malam ini terwujud. Kalau dia sudah meninggal dunia, dilapangkan Allah kuburnya. Kalau dia masih hidup, diberikan Allah dia istiqomah, keluarganya sakinah, mawaddah, warahmah, hendaknya insyaallah. Siapa yang sanggup membalas apa kata pantun orang Melayu? Lupa pula pantun. Kalau tuan pergi belayar, pisang masak sebiji di dalam peti, hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibawa mati. Maka yang semua yang sudah berbuat baik malam ini, hanya Allah yang dapat membalas. Man ahsana ilaikum, siapa yang berbuat baik kepada kamu, fakafiuhu, balaslah. Siapa yang boleh membalas? Yang boleh membalas hanya Allah. Allah mengajarkan doanya. Bila orang buat baik kepada kita, doanya jazakumullahu khairal jaza. Mudah-mudahan Allah membalas semua kebaikan-kebaikan ini insyaallah. Amin. Mereka yang kehilangan hartanya, kehilangan nyawanya, mati dia sebagai syuhada, kita sudah balas dengan membacakan Al-Fatihah. Seelok-eloknya bacakan Al-Quran sekhatam untuk syuhada yang sudah berjuang kemerdekaan negeri Malaysia. Sanggup membaca Al-Quran sekhatam, the best, paling baik.
Siapa yang mengatakan begitu? Imam Syafi'i dalam kitab Riyadhus Shalihin. Apa kata Imam Nawawi? Wa in khatimul Quran, kalau mereka sanggup membacakan sekhatam Quran. Wahai cikgu, ajak murid-murid baca 1 juzuk. Wahai para ustaz, ajak murid-murid bagi 1 juzuk bacakan Al-Quran. Kalau belum sanggup, belum mampu baca Quran, bacalah hatinya Al-Quran. Likulli syai'in qalbun, segala sesuatu ada hatinya. Wa qalbul Quran Yasin, bacakanlah Yasin untuk para syuhada kita sebagai ungkapan terima kasih. Kalau membacakan Yasin, Masya Allah, sedekah air pun sampai juga. Mana dalilnya? Kata Nabi SAW ketika Anas datang bertanya, ya Rasulullah, ya ummi matat, mak saya mati, meninggal dunia. Afa atasaddaqu anha, macam mana kalau saya bersedekah? Kata Nabi, bersedekahlah, buat kenduri, bawa makanan, air minum, berikan kepada semua fakir miskin, anak yatim. Apa? Ini kesyukuran kita 66 tahun merdeka. Maka kepada para syuhada, kepada ayah, kepada bunda, bacakan Yasin, hatinya Al-Quran. Tak sanggup baca Yasin, itulah ulama mengajak kita baca tahlil. Qul huwallah 3 kali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali, pangkal Al-Baqarah sampai wa ulaika humul muflihun. Ayat kursi, ujung Al-Baqarah, lillahi ma fis samawati, 3 ayat sampai habis. Bacakan tahlil, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nanti di akhir majlis kita bacakan seelok-eloknya khatam Quran. Tak sanggup khatam Quran, surah Yasin. Tak sanggup surah Yasin, tahtim dan tahlil. Tahtim tahlil tak sanggup juga, last sekali Al-Fatihah. Al-Fatihah pun tidak juga mahu, carilah sungai dekat rumah. Untuk apa Ustaz? Masuklah ke sungai. Sebab tak ada guna kita hidup di atas dunia, tak pernah berbuat baik. Maka nanti last sekali di akhir majlis kita akan bacakan 10. Yang pertama Al-Fatihah, yang kedua Qul huwallah 3 kali, yang ketiga Al-Falaq sekali, yang keempat An-Nas sekali, yang kelima awal Al-Baqarah sampai wa ulaika humul muflihun, yang keenam ayat kursi, yang ketujuh akhir Al-Baqarah, yang ke-8 kita bacakan afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, yang ke-9 beristighfar, minta ampun pada Allah, yang ke-10 kita kirimkan doa-doa. Bila ada orang berkata doa tak sampai, macam mana doa tak sampai? Bila kita lalu di kubur, kita bacakan doa, tapi Ustaz Somad tak ada hubungan dengan dia. Doa yang sampai kalau doa kepada ayah, doa kepada bunda, doa kepada keluarga. Siapa yang berkata macam itu? Nabi mengatakan doa kepada kubur semuanya sampai. Walaupun saya bukan lahir di Sandakan, tapi bila saya tengok ada kubur, saya ucapkan salam, karena Nabi mengajarkan itu. Assalamualaikum ya ahlan diyar minal mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahiqun yarhamullahul mustaqimina wal mustaakhirin nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Saya tak hafal doa yang panjang, bacakan doa yang pendek. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Yang pendek pun tak hafal, ucapkan dalam hati, jangan kuat-kuat, nanti kawan tahu kalau kita tak hafal. Bila lalu di kubur, ucapkan aja. Bila dia tanya, apa yang kau baca? Assalamualaikum. Untuk siapa? Untuk mereka semua. Maka salam dibagi 3. Salam yang wajib dijawab, salam yang tak boleh dijawab, salam yang ada menjawab tapi kita tak tahu siapa yang menjawab. Salam yang pertama wajib dijawab, salam saya tadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua menjawab. Salam yang kedua kita tak tahu, kita salam tapi salam tak boleh dijawab. Itulah salam tuan imam di masjid sembahyang isya tadi, Assalamualaikum warahmatullah. Itu jangan dijawab. Jangan esok subuh dia jawab Waalaikumsalam tuan imam. Salam yang ketiga dia menjawab tapi kita tak ingin mendengar jawabnya. Itulah bila kita ziarah ke kubur, Assalamualaikum ya ahlal kubur. Mereka menjawab, kita tak dengar. Siapa yang ingin mendengar, jangan sampai dikabulkan Allah. Kalau sampai dikabulkan Allah, kita dengar Waalaikumsalam, kita pun mati juga saat itu. Maka itu kerana sayangnya Allah subhanahu wa ta'ala. Manakala berkunjung ke tempat sumur perigi, dibuangnya jasad Abu Lahab, Abu Jahal, Nabi berkata, apa kata Nabi? Laqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Kami sudah mendapatkan yang dijanjikan Allah itu benar. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa. Nabi bertanya kepada mereka, hai Abu Jahal, hai Abu Lahab,
apakah kamu mendapati yang dijanjikan Tuhan kamu itu benar? Sahabat bertanya, ya Rasulullah, ya. Apakah mereka mendengar? Apakah mereka menjawab? Kata Nabi, mereka menjawab, mereka mendengar, tapi kamu tidak mampu mendengarnya. Nabi mendengar karena keimanannya yang kuat. Jadi siapa yang tidak percaya? Ustaz Abdul Somad tadi bacakan Al-Fatihah. Apakah itu sampai? Sampai. Saya tak percaya itu sampai. Saya tak boleh membuktikannya, sebab ini bicara iman. Tapi kalau ada yang tak percaya, sila datang ke sini. Saya akan minta nama dia dengan nama bin dan bintinya sekali. Nanti bila dia mati, saya kirim Al-Fatihah. Bila tak sampai, cepat-cepat bagi tahu. Ini masalah iman, masalah keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara kita berterima kasih kepada syuhada kita? Maka kita kirimkan makanan. Esok pagi pergi ke tempat anak yatim. Ada tempat anak yatim di Sandakan? Esok pergi ke tempat anak yatim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berapa anak yatim di sini? Di sini ada 100 anak yatim. Saya bawa makanan. Saya nak bersyukur untuk mereka yang berjuang dulu. Saya nak bagi makan anak yatim. Semuanya 100? Enggak, 3 orang saja. Coba kita bawa 3 bungkus nasi. Tuan bawa 3, abang bawa 3, akak bawa 3, adik bawa 3. Kita semua ada 50 orang. Kita bawa 3, kita dah membawa 150. Berlebih kalau berjamaah, yang lemah nampak kuat. Kalau berjamaah, yang susah nampak senang. Kalau berjamaah, yang miskin nampak kaya. Kalau berjamaah, semuanya nampak hebat. Malam ini nampak hebat kerana berjamaah. Abdul Somad kurus, kecil, tetapi kena jamaah nampak besar dia. Jadi jamaah malam ni banyak yang tak menengok kepada yang original. Dia tengok kepada yang besar, yang nampak. Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan semua yang berhadir ini sudi untuk bersyukur untuk para pejuang yang sudah memerdekakan negeri ini, insya Allah. Amin. Itu nampaknya drone, kamera sudah naik ke atas. Jadi bagi sesiapa yang handphone ada flash, boleh hidupkan. Kalau handphone tak ada flash, berarti handphonenya sudah innalillah wa inna ilaihi raji'un. Salatullah, salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Cukup. Kenapa tak lama Ustaz? Cukup untuk TikTok esok pagi. Kita uploadlah. Semua yang belum ada akaun, buat akaun malam ini. Yang berzina, mohon maaf, bangga dia buat videonya. Yang mabuk, mohon maaf, bangga dengan mabuknya. Yang buat dosa, mohon maaf, bangga dengan dosanya. Orang Sandakan, bangga dengan salawatnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nanti bila orang tengok, ini di mana? Ini di Sandakan. Ini di mana? Ini di Sandakan. Siapa yang dimuliakan? Yang dimuliakan hanyalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cara bersyukur? Yang bersyukur menikmati kemerdekaan. Tanah yang kita pijak ini adalah darahnya para syuhada. Betul? Tanah yang kita pijak adalah darahnya syuhada. Di bawah mereka adalah para syuhada. Jadi kalau ada orang hari ini yang tidak berterima kasih kepada syuhada, beginilah cara orang Sandakan mensyukuri nikmat kemerdekaan. Siapa yang belum tahu cara mensyukuri nikmat kemerdekaan? Dari tahun 1957 hingga 2023, 66 tahun tak tahu cara bersyukur, datang ke Sandakan. Betul? Begini cara orang Sandakan mensyukuri nikmat kemerdekaan. Cara mensyukuri nikmat kemerdekaan, alaikum bil jamaah. Hendaklah menjaga persatuan, menjaga kesatuan, menjaga jamaah. Siap menjaga jamaah? Siap kita jaga persatuan? Allahu Akbar. Tapi dia tak satu agama dengan kita, dia tidak satu Tuhan dengan kita. Kalau engkau tidak satu agama dengan saya, maka kita jaga persatuan kerana satu kebangsaan.
Ustaz Somad tak satu kebangsaan. Ustaz Somad bukan orang Malaysia. Andai engkau bukan satu agama, engkau satu bangsa. Andai engkau bukan satu bangsa, kita sama-sama manusia. Untuk menjaga persatuan, cukuplah sama-sama manusia. Semua yang hadir ini manusia kan? Alhamdulillah. Yang tak manusia, jangan angkat tangan. Saya tak manusia Ustaz. Kamu siapa? Saya jin. Jin pun ada juga yang Islam. Bukalah surat Al-Jin juzuk 29. Wa anna minnal muslimun. Kami ini ada jin muslim. Mereka ta'arraw rasyada. Orang yang jin muslim. Apa pula orang? Jin muslim selalu mencari kebenaran. Manakala Nabi balik dari Taif, orang Taif melempar dengan batu. Orang Taif memaki Nabi, basah kaki Nabi dengan darah. Tapi ada jin yang masuk Islam. Itulah asbabun nuzul turunnya surat Al-Jin. Katakan ya Muhammad, annahu istama'a nafarun minal jin. Ada beberapa jin mendengar Nabi baca Quran. Apa kata mereka? Inna sami'na Qur'anan ajaba. Kami mendengarkan bacaan Al-Quran ajaba, menakjubkan, luar biasa. Jin Islam mendengarkan bacaan Quran menakjubkan. Jauh berjalan banyak ditengok, lama hidup banyak dirasa. Jangan lama jadi ustaz, macam-macam pula pertanyaan jamaah. Rambut sama hitam, isi kepala macam-macam. Ustaz Somad, ya. Ustaz Somad ada bercerita tentang makhluk jin, ya. Ada yang saya nak tanya Ustaz. Awak nak tanya apa? Macam mana nak membagi hidayah pada jin? Apa susah-susah bagi hidayah pada jin? Bini awak dapat hidayah, alhamdulillah. Kita saja menjaga hidayah ini sudah bersyukur. Alhamdulillah Rabbil Alamin. 66 tahun kemerdekaan, kita jaga hidayah ini. Hidup la ilaha illallah, mati la ilaha illallah. Lahir yang dibisikkan ke telinganya la ilaha illallah. Saat mati yang dibisikkan ke telinga la ilaha illallah. Waktu lahir jangan takut, jangan cemas. Ada orang lain yang akan membisikkan la ilaha illallah. Waktu mati jangan takut, jangan cemas. Akan ada yang membisikkan la ilaha illallah. Yang kita khawatirkan dari hidup ke mati, inilah yang kita takut, yang kita cemas, yang kita khawatir. Maka dengan ramainya umat Nabi Muhammad malam ini, insya Allah dengan berjamaah, kata Nabi, kamu akan istiqamah. Man syazza, siapa yang sendirian? Syazza finnar. Siapa yang sendirian? Sendirian masuk neraka. Saya ini sendirian Ustaz. Kenapa kamu sendirian? Saya belum menikah. Orang yang sendirian, bila dia tetap istiqamah, berjamaah, sembahyang berjamaah, tabligh akbar berjamaah, termasuk malam ini, walaupun dia bersendirian, lelaki sendirian, perempuan bersendirian, tapi sesungguhnya dia berjamaah. Makna sendirian, tidak mahu berjamaah. Nanti kalau saya ditanya orang, Ustaz dah sampai ke Sabah? Sampai ke Sandakan? Sampai. Macam mana orang Sandakan Ustaz Abdul Somad? Awak tak tahu macam mana orang Sandakan berjamaah? Tak tahu. Tengoklah YouTube Ustaz Abdul Somad. Di mana tuh? Channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, komen. Kamu akan tengok macam mana orang Sandakan berjamaah. Jamaahnya melimpah ruah sampai tak nampak mana ujung manusia. Sangka pokok kayu, rupa manusia juga. Malam ini kita dibanggakan malaikat, dibanggakan Allah kepada para malaikat. Malaikat yang menjaga kita malam ini, esok subuh, selepas sembahyang subuh, dia akan menghadap Allah. Allah bertanya kepada malaikat. Allah bertanya, bukan Allah tak tahu, Allah maha tahu. Allah hanya ingin bagi tahu kepada siapa yang tak tahu. Hai malaikat, ya, macam mana kau tengok manusia malam tadi? Manusia ramai, ya Allah. Di mana mereka ramai? Di stadium. Apa yang membuat mereka ramai? Dangdut. Itu tidak dibanggakan Allah. Macam mana manusia malam tadi? Malam tadi mereka ramai. Apa yang membuat mereka ramai? Manchester United dan Liverpool. Tidak dibanggakan Allah. Macam mana orang Sandakan malam tadi? Mereka ramai. Ada artis? Tak ada. Siapa yang datang? Abdul Somad, orangnya kurus hitam. Bukan itu yang membuat ramai. Yang membuat ramai, mereka bersyukur kerana nikmat kemerdekaan. Dengan kemerdekaan itulah kita boleh tabligh akbar malam ini. Allahu Akbar. Bersyukur dengan lisan, kita sudah bertasbih, bertahmid, bertakbir, beristighfar, bersalawat. Bersyukur dengan hati,
Sentiasa rendah diri, tawadu, ingat, zikir, bersyukur dengan pikiran. Pikirkan macam mana kita menolong hamba Allah. Bersyukur dengan harta, berinfak, berwakaf, berzakat, bersedekah. Bersyukur dengan persaudaraan, jalin persaudaraan, jaga hati kawan, jaga perasaan orang lain. Ustaz Somad termasuk manusia yang menjaga perasaan orang lain. Itulah maka dia bila bagi tazkirah tak panjang-panjang, 60 menit saja, sebab dia ingin jaga perasaan orang lain. Saya tadi tegak pukul 9, sekarang sudah pukul 10. Walaupun saya tidak menengok jam, saya sudah tahu sebab rasa kaki saya tegak di belakang. Maka di akhir majlis, mari kita baca yang 10 tadi. Hidupkan handphone, rakam suara, voice, MP3, supaya nanti bila ada yang sakit, dengarkan ke telinganya. Yang kita baca ramai malam ini adalah ayat-ayat, zikir-zikir. Nanti bila ada yang sakit, kirimkan ke telinganya. Bila ada yang di rumah sakit, di hospital, di ICU, you don't see me, kita boleh tengok dia bersendirian, dokter tak bagi orang lain masuk. Dengarkan ke telinga dia, supaya kalau dia mati dia husnul khatimah. Jangan pakai kamera yang gambar, sebab berat, suara saja. Nanti kirim ke grup-grup WhatsApp kita. 10 yang kita baca malam ini insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمة الله وكرمه يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل ثواب ما قرأناه من سورة الفاتحة وسورة الإخلاص والمعوذتين وبعض سورة البقرة وما هللناه. Ya Allah, sampaikanlah surat Al-Fatihah yang sudah kami baca, surat Al-Ikhlas, surat Al-Falaq, surat An-Nas, sebagian surat Al-Baqarah, tahlil 30 yang sudah kami baca, ila arwahi syuhadaina, kepada seluruh arwah para syuhada yang sudah berjuang untuk kemerdekaan negeri kami. Allahumma ja'al quburahum rawdatan min riyadil jinan, la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'al jannata mathwahum. Allahumma akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum wa'silhum bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihim min al khataaya kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danas wa abdilhum daran khairan min darihim wa ahlan khairan min ahlihim wa qihim min fitnatil qabri wa 'adzabil nar. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma anzil rahmata wassalamata wal barakata ala hadhihi al-jamaah. Turunkanlah keselamatan, kerahmatan, keberkahan kepada seluruh jamaah yang hadir ini ya Allah. Jamaah yang belum dapat hadir, berikanlah mereka kesehatan, berikan kebaikan, berikan kesehatan. La tada' lana dzamban illa ghafarta. Semua yang mendengarkan tausiah ini, ampunkan silap salahnya. Wala aiban illa satarta, tutupi aib cacat kami ya Allah. Wala maridan illa syafaita, yang sakit sembuhkan, sehatkan, angkat penyakitnya ya Allah. Wala mayyitan illa rahimta, yang sudah meninggal dunia, ampunkan salahnya, lapangkan kuburnya, berikan kebaikan dunia dan akhirat. Wala aziban illa zawajta, yang belum menikah, belum berjodoh, jumpakan dengan orang yang baik-baik. Wala radiban illa anjabata, yang belum ada keturunan, berikan keturunan yang soleh dan soleh. Wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah laka ridha wa lana fiha salah. Segala hajat dunia, hajat akhirat, engkau ridha, baik bagi kami, tunaikanlah untuk kami ya Allah. Ya rafi'an darajat, engkau yang mengangkat derajat, irfa' darajatina, angkat derajat kami mulia di sisimu ya Allah. Ya qadhiyal hajat, engkau yang menunaikan hajat, iqdi hajatina, tunaikan hajat kami, hajat dunia, hajat akhirat. Allahumma rzuqna imaman adila, jadikan pemimpin-pemimpin kami adil dan amanah ya Allah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina, jadikan negeri ini negeri yang aman, negeri yang damai, negeri yang kau berikan keberkahan ya Allah. Allahumma dafa'anna al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar. Selamatkan negeri ini dari malapetaka, dari musibah, dari bencana, dari semua
perbuatan keji dan mungkar ya Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana fil lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wa li abaina ayah kami, wa li ummahatina ibu kami, wa li azwajina pasangan hidup kami, wa li dzurriyyatina anak cucu keturunan kami, wa li su'amaina sholihin pemimpin-pemimpin kami yang saleh, wa liman hadarana semua yang hadir di majlis ilmu ini ya Allah. Rabbana zalamna, kami sudah berbuat zalim anfusana kepada diri kami, wa illam taghfir lana, kalau Engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, kalau Engkau tidak merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, pastilah kami termasuk orang yang rugi. Ya Ghaffar, Engkau yang Maha Pengampun, ighfir dzunubana. Ya Arhamar Rahimin, Engkau Maha Kasih dan Sayang, irhamna. Ya Latif, Engkau yang Maha Lembut, ultuf bina, berikan kelembutanmu untuk kami. Ya Sattar, Engkau yang mau menutup dosa, ustur uyubana, tutupi aib cacat kami. Ya Dzal Jalali wal Ikram, Engkau yang Maha Mulia, akrimna, muliakan kami, wala tuhidna, jangan hinakan kami ya Allah. Ya man qada amran innama yaqulu lahu kun fayakun. Tak ada yang sulit bagi Engkau, tak ada yang susah bagi Engkau, maka dengan kun fayakunmu mudahkanlah segala urusan kami, urusan dunia, urusan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Kita tidak pernah berpisah karena kita sentiasa bersama dalam doa. Minta doa saling mendoakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majelis mengucapkan ribuan terima kasih di atas tablik akbar yang telah disampaikan sebentar tadi. Sama-sama mengambil foto dengan yang berbahagia. Profesor kita pada malam ini. Sedikit pantun untuk kita. Profesor Dr. Sada Musama bersama dengan rombongannya. Sallallahu alaihi wasallam.